Ees ootab järjekordne finaal ja kuna esitada tuleb kaks lugu, siis on eriti tähtis, mida lavale selga panna. Üheskoos suundutakse Stockmanni kaubamajja, et riided välja valida. Korulin! Väga tähtis on see, kuidas staar laval välja näeb. Et see moodustab väga suure osa staariks olemisest. Et tegelikult see staari välimus sai eriti tähtsaks MTV tekkimisega. Et kui sai hakata laiemalt näitama videosid, siis inimesteni jõudis täpsemalt ja laiemalt staari kuvand. Ja sellest ajast peale siis on staari välimus väga tähtis. Värviline. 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 Aga võtta kaasa. Oleme kogust angega. Tüdrukud, ega need proovikabiinid eest ära jookse. See väga stiilne ja moodne. Ja väga läbipaistav, nagu ma praegu aru saan. Väga seksikas. Palun järgmine kostüüm. Nii, Karol, ma tahaks näha, kui sa nüüd ütled, et ma seda kleiti selga ei pane. Oot sa loomulikult sa paned siin selga, ma arvan, et see on põhjus, miks inimesed peaks pühapäevast saadet vaatama. Ainuks see on leidi pärast. Õige. Nii, eeskujulikult kaks komplekti on valitud. Üks, kaks. See, et me Karoline, kes siin riid valimas, see on nii lahed. Kui muidu mulle eriti shopata ei meeldi, aga Karoliga on nii, et hindu ei pea vaatama kunagi. Ja siis kui väsind oled, siis Karolin ise siuke vaatab ja... See on üli ilus Versace kleidi. Ma mõtlesin, et ma tahaks mingisugused valgeid sokka, aga ma tahtsin eema saada ka valgeid sokka ja siis ma ei muusta. Järgmisena vajab vägevat lavaluuki Liis. Ma tegin, et valge sobiks paremini. Valge sobiks paremini. Proovime. Ma tõen igaks üks muda see kaasuna, see on nii ilus. Jaa, võtta. Barbra Streisand. Liis, mis te ema enda mustade sokkidega on? See on täitsa ebareaalselt ilus. See valk leit oli võimisam ikka. Võtta sellest ära. Otsa, seal on mind aitama. Karol! Mida? Tšau, Artjom. Ai, ma sain ise. Bad girl. See on tõesti bad girl. Aga ometigi me proovime neid. Igadalt, Liis, kuule. See on jumala cool, kui sa paned need mustad sukkad jalga. Ja kontsad. Supreme. See on nagu naisad jommad valmis. Minu jaoks on riiete valimine tegelikult huvitav sellepärast, et loomates ka saanab ju juurde hästi palju. Ma arvan, kõige tähtsam on see, et artist on ise rahu sellega, mis ta selles on. Kuna Artjom on täna juba ise stilistina kätt proovinud, siis kas Karolini abi üldse vaja läheb? Midagi väga maatsjataliks vaja. See on mingisugune siuke nagu kummi kostüüm, siuke musklite kujuga näiteks. Jeete. Okei, nii. Aga vaatad ma ringi. Miks nad väljas poolt siuksid pintsekrid ei tee? Tuleb lisada tempot, sest Riin on veel täitsa paljas. Kiire. Suure hulgast stiilsete särkide hulgast on päris keeruline oma lemmikut valida. Hüüne tagasi. Tuubel 3. Väga ilus oled. Otse lavale saate. Jätame Artjommi koos hunniku pükstega proovikabiini. Tervist. Kaver on nii hirmus. Ootagi, ma kaitsen sind. Kostüümi jaht algab nüüd. Piin, vaatub ilus kleita. Me võime seda proovida. Karolin üritab Triinu lilla kleidi osas veenda. See värm sa võiks olla juu vähesti. Aitäh. Sa taulusõnad siia ära peita, siin on mingis salatakku. Interviu. Kuidas teile meeldib selles riietuses olla?
ma peaks ennast veel röövist natuke vaatama. Ma võtaks mingit kulla värvi nagu sellised pulinaid on ju. Ja siis jah, paneks nagu siit ümbad ja siis natuke veel lohakad rippuma. Tugev naine. Ma ei ütleks, et ma olen väga suur shoppaja, mul suht kiiresti saab isu täis sellest poes olekust, kui ma pean riideid otsima tulema. Ja siis alati, kui midagi on vaja, siis kunagi sellel hetkel ei ole midagi ja siis ajab närvi. Ajab lihtsalt närvi. Ja õnneks on Karolin, kes alati aitab mind. Muidu ma ise ei viitsiks küll nagu valida, et ma võtaks kohe mingi kiiresti mingi veekaeluse ja mingid kitsad püksida korras, aga Karolin paneb selle šniiti juurde sellele. Kotid head paremat täis, lahkub Karolin Stockmanni kaubamajast, et valitud riided pühapäevaks veel üle vaadata. Nii mõnigi kostüüm jääb veel üllatuseks.